Let's go! Yeah. For those of you that wanna know what we're all about, it's like this, y'all. Come on. This is 10% luck, 20% skill. Den Disamid ass e Klammclub vun Diddeleng, deen elo zënter 2015 zu Diddeleng gëtt. Ma un sech, do ass och d'Hal gebaut ginn. A meng Funktioun als vum Désamil, ech sinn President un sech, jo klammméisseg sinn ech schonn iwwer 20 Joer dobäi. Spaass, do géif ech soen, also et ass déi Fräiheet, déi ee beim Klammen huet, déi ass einfach exzeptionell, zumindest emol och wann een dobausse klëmmt, all Kéiers en neien Challenge ze hunn, däin eegene Wee e bëssen ze fannen. Zum Klamme sinn ech komm duerch e Kolleeg, dee mech eng Kéier matgeholl huet an ech si vum éischten Dag aus un esou faszinéiert gewiescht an ech hunn ni méi opgehalen. An ech probéieren déi Passioun, déi ech hunn, all den Leit, déi ech begéinen, déi mat op de Wee ze ginn. Jo, ech klamme säit 18 Méint. Ech konnt net méi lafen an ech hunn hei wierklech vill fei Leit kenne geléiert. An ech fannen och Klammen ass wierklech eppes vill méi komplizéiertes wéi een sech et virstellt. An insofern sinn ech da wierklech passionéiert fir ëmmer heihinner ze kommen. Et muss een de Kierper fit halen, et muss ee Kraaft hunn, et muss ee flexibel sinn an da muss een, dat ass wierklech kognitiv, muss alles vernetzt sinn am Kapp. An ech fannen dat wierklech ganz spannend, dat ass am Fong wierklech eppes, wou ee muss wierklech vill méi preparéieren a vill méi iwwerleeën, wou een och wierklech, wat ee méi laang derbäi ass, wat ee méi méi Finesse an dee Sport erakritt. An insofern fannen ech dat ganz interessant. Jo, also ech denken, datt dat och a mengem Alter wierklech e flotte Sport ass, well de ganze Kierper muss am Fong an also trainéiert ginn. Mee et ass och gutt fir spéider am Alter ass, sinn d'Muskele wichteg an d'Balance ass wichteg. Dat nennt ee Gait and Balance. Moien, ech sinn de Luca, ech hunn 23 Joer a meng Roll hei ass superviséieren. Alles wat administrativ Aarbecht ass maachen ech och an och schrauwen. Ma ech klamme lo säit 7 Joer an wat mech beim Klamme begeeschtert ass, dass ech ëm d'Welt kommen, dass ech wierklech ëmmer an der Natur sinn. Du bass op dech selwer gestallt An du wëlls där selwer eppes beweisen an du wëlls selwer progresséieren an net deenen aneren eppes beweisen. Ma den Denis, deen huet sech elo haut erstaunlecherweis gutt geschloen, e 6 C. An en ass elo net ganz eropkomm, mee en huet gutt Grëffkraaft schonn. Dat ass meng Deeglass Hänn, e Resultat vun enger haarder Aarbecht. Also bei menge Schüler huet en sech blaméiert, well en geschlo ginn ass vun de Meedecher och nach, sechsjäreg Meedecher. Sechsjäreg Meedecher. Mäi Fazit vun haut ass, Ech gouf vu klenge Meedcher fäerdeg gemaach. Klotere gefält mer richteg gutt an ech mengen an Zukunft kommt ech nach eng Kéier erëm.